أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن نهج في منهجهم إلى يوم السرائر التبلى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، المسلم وموفن إسلام يكفلي عن سمن غرق في الله سبحانه وتعالى لا كبر الشيطان دنغل درمه وكفى ككسين نميني الله سبحانه وتعالى فيك أكجد بك أي موفسيان دنفن بلا جليني كوكي أو نموي أمانغا باتو كتو تلاك بومن فسيسا alaka kisi ni nema ke aka ana su donko ani mao mabala kitu na chine mbayi kataga sirala foka tasilla harajo dome olambal maslama o amanga nyini ngali jabi ukeneka ka beni bi nyini ngali soroli unyi o bena nyini ngali sheki nema ola amena si o jabi uma ni ansi ko damayira yi kanyini masabayin fe akan be sawaba ma fota kilin bela jelina. Alhamdulillah. Ambal mamsoko kafo kan navla tuun nyona ina fo kan navla siri kasi jodnani joworo kasoro ima salamu bla fola kasoro kan tahiya klinke kasalamu bla akoyala kidi imamola anga sharia gafula ama foti kama sawaba ma ala mawkala. Alhamdulillah yanga sharia gafuta ka mafle ibai ka fambal mamsoka nyiningali bashi foile tenina kan siri adomani oye joflai kisi kastahiya ke kasalamobla anafla kuntala jiya isalamutu ni nyonche tahiyatu ni nyonche kasi jonnani joworo joshigi har jotan bashifo itenina kake salamu bakir isi droga tahiyake kasalamu kelembla kasalamu kelenge ka konche bashifo itenina ya balma msoka iningali jabi jirimbai ayininke ka jos nafla joke jonnani sigi make ka tahiya do jo flaw ni nyonche ka ke jo woro otuma okoro yi ka fo nanu yake bashi foite ola na aso shafi wutri ima wutri seli wutri obila ola yake jonnani duruna obeke jokli obeke wutri ni yake jo woro uluflana obeke jokli obeke wutri ko ya soro be fe ka ni wutri faranyonga ya bal mamsoka yiningali jabi ka anda so abama ala mokela dinay famiya ko nyima ala ka no ya mbela jilima. Alhamdulillah bal mamsoko ka fa mamu bala ebe siri kono inala jofla kela jofla ke kasoro ebe jonani siri kono walma ebe jo sabasili kono ola ibe sigila jofla kofe katahiya ke sisa ola nga hakili nana bo o sigili ola hakili bola o sigili ola otuma willa ki jo willa ki jo fo ire fatiha kalanda mine o yala o siri bela benjuri ame ala diri ala ka famiya ko nyuma no ya bela jirema ola ni ya ka sharia ka se utaka mafle e bayi
ni willa ki jo otuya ma me ela hakillaji nga i hakillaji na yere yi otuma sigi orobe willa ki jo dron hakili na la ka fo ne tuma ka tahiya ke nyina na tahiya sigi ko oro ibe jigi orobe ki sigi ki ka tahiya ka nyumana ka siri to dafa o kofe walma ren nyina na aywa hakili maji nga magare mimi kofe walma magare mimi igrefe mado hallo de siri kono hakili kon na jigina magare bulu bafo etu nga ka sigi wero la nga ima sigi de nyina na tahiya ko la na faranda na onyeka otuma ebe ola ni magara de yi kori kele kan so a otigi be i kofe no le be sella nyon fe walma magara mi rete siri kono ife ngale hakili jina la ay ele hakili la jisa etu nga ka sigi ni yoro ina ka tahiya ke ina na ko wulla ki jode no foli yene ibe jigi kan isigi ki ka tahiya fana ke anyumana ka soro ka siri to dafa nga auseli ni fili soro chocolate la ben tuwo mimbo la sisa fo ke ka alna soro ki sigina ka tan mana ge ejina na ka wiki jo ota doi ko ko do fara la silika wuli ka jot de wala ge wulla ki jo pasro ima sigilike wala obeda kanya tuwo amna odi sisa ibe sujudu sahawile kala nyine sujudu fulale kera o de be ke ko da kanya ale sujudu abe fo ma ko qabla o de be ko wana ika salamu blanye ni nana tahiya la ban ke piu yani ke salamu bla e be sujudu fulale bena ala yi folon ko ke ka filimi soro ko yoro dafa ni ambal mamsuka ngali jabi ale sujudu be kongo salamu blanye ala ka fam ya ko nyimanda bela jilima alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amal mamsuko ka fo ka ale befe ka don du'a istiqara amal afoko istiqara o yala istiqara re hakika yumei abefe anganda dola ale ya famu ne ma be fe ka famu ya ko sobe ame ala diri ala ka famu ya ko nyuma no ya bela jilima wala tay ya nga sharia ka fe ta ka mafle e bayi do bu do be wule ko adwa istiqara o korai ko dama kasi yere makasi do abu mo bi yere makasi jonila e bi yere makasi ala lila damu me ko don ni edama kasikela te kudon ala min koloka belen ni edama kasike ba tantila ala mon ka bon edama kasiba e mon la folendo ibi dama kasi ala mon besi e mon dama kasiba ti se foila ibi dama kasolila mogoti dama kasi buguda sirra edi dama kasila jinela edi dama kasila tomblena iti dama kasila yirisun lo yere la ite daba do filela ka idama kasi o daba o la ika kongora ibe dama kasi jimena o di alai la du'a istiqara ni be dona kokura wuli kono furu bola bara bola ibe dona kokura do wuli kono yala nega herebe ni kokura inawa wal man nega herete ni kokura inawa otuma dama kasi alala siza kasi ala dala ke ka ko ira lela ale min be ko do len don kunu ale min be ko do len do ka ko kunu yi ale min be ko do len don bi te menen ko fa ale min be ko do len don ale mon tay ko yi a herema ane abonema ale le bo wole ma don otuma ki dama kasale la sisa abe fo ma ko du'a istiqara otuma o du'a istiqara keto ya membeola oli sisa ki iserji ka inafo ibe serji kala to ya mona serikama
wa ifana bini seli otuma ibe ngani yata ka jofla seli ni jofla seli do istikara ina fo iba do to yamuna jofla seli ko fe ibe ngani yale tala o bete kala fondalai ala yi dusukun da mangani asiru le kama otuma o ngani ya o ye sisa ala ele de kodon nete kodon mena ndaba kasira ele famai ne de fantai ne de masai ne de ka joyi ala otuma ibn adama kasu minke o de yin ruye sisa ina fa arabu kan be tulumna ni ite so la ibo nyini ko kala ibe idama kasi ala la no yi ngala ini monye o de ala nete kodon ele be kodon ala nete se ele be se ala ele ko ti ye kuno ele ko ti ye bi ba ko kuno ya eta ko ye bi ko fa ere ta ko ye ala ka ala majamu ko sere otuma iso ko da mayirala gele ya mo be ko ingora e ala le bodo here mo be ko ingora e ala le bodo ne ko ni ka joni la fole ne kana e ala ba mina do ko mina sisa ala ni ga here bala ala nyanyi ala ni nyere ka here tala ala afali ne here la ike o here o chaya ko tilia ko dimma otuma ike do ni gere aje min be ni kono ne dama kasui alala ka alaka masayira ki ka joyira ka alaka sebayira ki ka deseira ko istikara odi oyi kato min bala odi ni ere de bi ka istikara ke yire yi na awon yan bala ma do aka changa jamana wata ibayira mo li be dala sekara mo fe ko itenga istikara kenga kula nyire yiwa wali makata se karamaho fe ne ko ndo ka musudo furunta do ko min be akko o fana be ire ke ko dolin do magayi ale ba fo ko akuta o mena istikara kala imai otuma e ka istikara eni ala le be telephone ci nyo mawa e ka istikara otuma ala le be message ci mawa ka fo ko min ba ko rawdi ni fayiwa tete de mal maslamau ere le bika istikara ke yere yi o de istikara ke to chenyi otuma istikara imbofe ni dasno wala ala kibarado idaila o ko grayi na ya so ala kibara daila ga fo ka here bara alhamdulillah o ko do ala sugudo daila ko ka here be koina o ko do nga istikara ke ko te kika sugule ai istikara ka fo ko bimbe na funda suguka yi la ba ai istikara to yi obise ka sura kono nana na istikara to ando ko do be aka dieke ngai ka here tola ko do be o ka goyeke ka sura ka here le bola ala le bo fulani qur'ana kono sa an tuhibbu shay'an fa huwa sharran lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khayran lakum imai ola mado chedo ka dieki furuma o la maunga ko bini furu je ga heretala mado muso do ka di yeki o furu o kati eyi katime alli nya muso do blade ba fo ko no furu muso kili ya e ka heretula tuma do ni do istikara da mata sin no ke alala akano tami mi bisukuna akano wuli pep ka do bisukuna ko be fenga ye bulu o ko ro ko ka heretala jiba ila kanu batu ila idusu bala juamina ifasi fala kula o koroni ki istikara binge do jabila e ka heretala dana mandi ga e istikara do bu fana ke ka ala mafle ko nun tu mandi dusu yere me dusu ko be ka kanu dondoni abika chayi dondoni idusu ko ba kanu na dondoni o koroni ko ibuna do ko kora mina furu do ko gora do o koroni sisa ko ika here libola ole ko so ala de ka to aka ye du sukuni do ta madi du sukuni ni istigara ke to nyuma ne ye abeg lo anda sugula wa itala mo wada fe ko ka istigara ke itola e ka ko ibi ka istigara ke ire li ye o tuma ala do resta de le ire ma to ya mina o de no ye sisa ala ka fa me ko manda bema alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا ينقلي نانينا بل ما مسوكو كافا نيه ما فلاي جدو أني مسودو الحمد أولو
ka funango ya kono ni jey ani musoi o kala nyawa bulu teriya wula o kala nyawa bulu fo kana kubde soro o teriya o kono ka soro furute o ni nyawa je o ya soro hakili o mambo hakili soro len kofe o tuma jey aye muso bere furu o ba ko muso nyere adona furu gele kono nga o ye demon soro o ka kodon baliya wati kono deni yere alhamdulillah o yere fanani o ye si soro alhamdulillah afana furula ale dona furu kono o ko be ni chuyala nga nyini ngali do yoro mona no ya mbal mamse nga nyini ngali o de sisa che mo mala ani musulmon yere bala no o shiu printilen do pi dimisenen te o ye bli nga musulmon mala na ale tin soro ni cheyi deni ba ka furu kono musoni ale yere be furu min kono o furu o dana sirala mana afuru ke fatula ate furu kono bli nga tuma do ani adimsanin terimi fa ay din soro o yi ni musaka una na gele ya ka tuma na muna ibayi abe service demandila o cheyi fe aywa nga cheyi ale kono be service o abo randi ayi ada randi la yi ka demba bolo yi ka be musaka kele ola deni yere alhamdulillah oyi bokala mai o re furula ola be service mi randi la yi odi ale be service mi randi ayi do ala kama nga ata randi la ayi ka foko andegile be ala kogara lila ko ote ale ko be service randi la yi sabula wati temena ayi dona da madina o kenyo onfe hal na asara haram ko do na ni yonje aywa nta jute oyi ka fo be fe do di dilima o kuso oyi jeni dusukuna siri ma o yala finasima min be kera musoni nata kasura ti ataka furu kono yala ko herebe o finasima o lawa esigo o dagalendo ngali be yoro mina o de ni isa ambe ala deri ala ka fam ya ko nyamanda ambela jirima wala tayib ni anga sharia ga so itaka mafle ibayi arabade ka ko bela jirime dusukonde bulu la amalu illa bi niyya barashilite fika ke ninga ni ado de ye wala na asoro jeba fara chumina ba dusukonde yo yi alebe ni financement no kala na service ni na ale fatuma otuma akacha abeke wal ko de yi otuma na yi ale demande asiku mi abu dilama na abu dilama ala le kosa ale to dilama ka foko fendo ba oni nyon che ka koro otuma mbe ko sira sinisi ale ta dilama ka foko ni nyira fana magujo lila o sira ula ka koro koro ma o nyon na ka koro otuma angu kura ya ote fada kala ala le koso no ka ka je dusukuni adusukuna siri otuma ibayi abe sara sura aka wardi dawla ami baraji bola sisa nga jatimina fana be ke musul fanfe na asura abe je demandila na abe je demandila service no nona na asura service no non demande to abe feme no fo adusukuna siri do mi be je sama kaka yere kawa yala abe mamu fo manu no je dusukun sama kana yere mawa walma abe mace refe ina fo buna da madenya ani horaya ani hakili maya yere nde woni eno bi ngba mbe kan ku go fu pasi mba don hine fana be so ila ikan deme yala ba ke ni kamawa na ya sura muso ba kele o pesa o tuma bashi tala na ni che ya yi muso be service min demandi tuma do a service demandi to abe mo mbe je du su kun sama kana yere ma walma abanyini ani che ka nyo wonyi otuma na ya sura o jesu ko mbe muso bolo o aballen do jema ola aleke asira dagri anye asira dagri anye pe walma akafa yi ni service mon demande fo dima ala kama nga mo flawi otuma ne usi mala ne benga service da to yima pe sabwa onye ne ka kodon baliya wati arama dit suka to kodon baliya la katalati dugu bala no do je
ni shube ko ka duje ibai adamaden bi hakili nan kura soro dobe fara adamaden ga hakili bunyaka o tuma ne bolo la bi bu hali na ya soro ka fo mse ko yere ma ko ke bali bi mo la sigi ke bali yala o la ni ben demande fengore fo na islam ya mawi na de adamaden ya mawi ike min bala no ye chini sirawi iko dabla akaka cheke no fo ni muso jana no yi alhamdulillah na ba jana no yi o tuma be sira la job ani on che demande tanola ni ambal mamso ka ini ngali jabi madama ni horonya ni buna de ya wudu o chini sira sulfi ta'ala o tuma bashite ola na ya sira chini sira be kerekelena wal ma keref la ira bela aballendo ame ala deli ala ka fam ya ko nyama no ya bela jilema ya bal mamsuka ini ngali jabi wi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amal mamsuku ka fa mamu mala balakai mana iya musoyi ika so krefe juma misri na dayele o yoro la sisa ko yala ni juma misri dayele la ikrefe ibala kalama mana musulama ko yala abe jangoya kasa fikata jumala de walma ni kan kasiri kasuri yala ni sella kasuri juma misri do to li kerefe ko yala ito julu no sarawa kama fotti ka be so abama ala mawkala wala ni ya ga sharia gafu da ko mafle yaba yi jide mbai ako misri la talama jangoya balakaloka ni ya boye la kata oye adakuyi ibo barajile sorola me ka jagwe kana fibe juru mo soro ai o feke alakra alega islamu do anko ole baraka ika siri so o baraji ka boni ka misir la taga yi ngani ya boye la kata misir la otma ibai ibo o misir la ta baraji fana soro fa samantia me misir la taga la ibo soro na har na ya soro ka fo misiri mirabu turule do ika sula ika siri su ba shi fo ito wala emi musui ame ala diri ala ka fami ya kunyuma na bema alhamdulillah amal ma masoko ka fo fe mo mbala ni oyi ka ikonsigi ka kulari ke ola oyala konsigi fi ala yi sije di ima otuma ye shije soro ye fasikolo la no ye konsigi ka jeli sisa wala ko ga ye konsigi finan ke yi kungolo la ko yara ko kiri jumamola aba fotte ka be so baba ala mo kala ni anga sharia ka fe ta ka mafle sani mbela je fese ndo ka di ama wala anga sharia ka fe la ibayi ka fa alakra sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aye sani bela jeli stense ka jeya ka di anoma wala ni ala ya to ni ko sigi jema so e kuna we noro yi bela jeli to sorola we noro yi we bahajayi we bunyayi ala yi mundi esitigi masisa o ma bela jeli te o sorola nala yo di ma ni kunzi fimani o maja eko gibe feka akular likala finan talika ke ala kana ko pashite ola nga finan gere ka kuna finan gere ke ka kunzi yoro bela jerefi oli dalite iga kular gere kala ka finan kala katla ka ndre muguma kala katla ka kular gere kala mire bilemani walma ka fengore kala mi kular gere yi kalni kularu nyami nyona bashite ola ole ko sa aba fo ko ga finan ke bonzigi la ko bashite ala nga bashi membala hodi a gere ka gere ta e bonzigi jelendo na e ya kuna finan gere lita ka bonzigi pero pe fi money ka ke rafo ko are madirika gaya ele dingiliso ola jatimina bo ole la min lama ala kara bolo ole oyi ika fina iwu ke konsigila a gere te kala konsigila akala shifa o fayi ibe kular gere ni anyanga minyona iye kere do to je ala saka kere do fi
ka tila ka nɛrɛmuguma kɛ fan dɔ fɛ walima ka taa binkɛnɛma walima bilenma yɛrɛ kɛ fan dɔ fɛ a bɛ kɛ cogo min na o de y'o ye nka laɲini yɛrɛ ye mun ye finan gɛrɛgɛrɛ tɛ da la ka o kɛ ka kɔlɔsigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fin mɔni i b'a fɔ k'a ma jɛya sɔrɔ o de man ɲi o de cɛ man ɲi min y'a kɛ cogoya ye o de ye nin ye sisan n'i tɛna finan kɛli kɔ kun na finan bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la nɛrɛmuguma bɛ taa kɛ yɔrɔ dɔ la kulɛri minnu bɛ yen sa n'o bɛ se ka kɛ ka si kulɛri yɛlɛma ka bɔ jɛya la o tuma i b'o kulɛri dɔw kɛ fan wɛrɛw fɛ o de y'a kɛ cogoya ye nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye a faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. an balimamuso ko k'a fɔ maa mun b'a la a bɛ siri b'a bolo ba la seli farida duuru in a bɛ jija la ka nin bɛɛ di nka ale tana ye kɔrɔnalamɛn de ye hali n'i y'a sigilen to sisan ka kuranna sɔn dɔ bila i ka telefɔni na a bɛ wuli ka bɔ kɛnɛ ma walima i ye tele yɛrɛ bila teleso la teleso mun b'a la kuranna de bɛ kalan na o la tuma bɛɛ n'a y'o mankan mɛn a bɛ wuli ka taa kɛnɛ ma ko yala ko ni masugu ka silamɛya dɔ cogo di a b'a fɔ den k'an bɛ sawaba ma ala m'o kɛra diinɛ in faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma o la o masuguya filɛ basi foyi tɛ o ka silamɛya la. sitanaw de giliyalen don ale kan i b'a ye ni sitana bɛ maa o maa fasi la balima silamɛw jinɛ sitanaw bɛ bɛɛ lajɛlen de kɔ ni min ta giliyala kan o bɛ kɛ bana de ye alakira ka kumakan de don alakira ko ko sitanaw b'an bɛɛ kɔ fo dɔw yɛrɛ alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam alakira hali e wa alakira ko naam hali ale yɛrɛ ko min b'ale nɔfɛ o le to olu wele ko abiyat ba ye o tɔgɔ ye abiyat o de bɛ kɛ jidenw nɔfɛ abiyat kɔrɔ ye ko jɛma nka ni e ta giliyali kan sitanaw de bɛ yen u bɛ dɛsɛ tuma dɔ ka ko k'an fasi la tuma bɛɛ u bɛ tɛbɛriw de b'u bolo k'u bila dusukun na ka dusukuna miiri juguw bila anw na ka tagasira kolonw k'olu masiri an ɲɛkɔrɔ kumalankolonw k'olu masiri k'o bila an da kɔrɔ o tuma kɛwale jugu k'o nati an dusukun na puruke an bɛ se ka ala sɔsɔ n'o ye sisan ni min ta nana juguya a ma dusukun ma kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ hali ala ko kuma fɔli i n'a fɔ kuranakalankaw i n'a fɔ wajulukaw i n'a fɔ ka n'i sigi baroda la ka i ta kɛ ala ko kuma fɔ ye ka taa saya a bɛ ta kaburu kɔnɔna lahara jɔ don n'i y'o kɛ dɔrɔn ale bɛ dusukun bɛ tiɲɛ ale bɛ wuli ka mabɔ sitana mun b'a golo la olu de giliyalen don a kan ten n'o tɛ silamɛ don a bɛ bato fɛnw kɛra o bato minɛlen don mɛ nka kuranna lamɛnni o dusukun jɔ o banalen de don a bolo dusukun de banalen don ka bɔ kuranna lamɛn ma dusukun banalen don tuma dɔ n'i ko i b'a karaba ka kuranna de a k'a lamɛn jagoya a dɔw la tuma dɔ a bɛ kule dɛ a dɔw la a bɛ kule munna ni sitana dɔ de don ni sitana de b'a golo la tuma dɔ jinɛ jugu bɛ mɔgɔw golo la nka mɔgɔw t'a dɔn dɛ mɔgɔ caman bɛ yen sinfin ka taamasiyɛn dɔw bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ ko jinɛ sitanaw b'u golo la nka a t'i bɛn a tɛ foyi tiɲɛni ma tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ e nisɔn ka go tuma dɔ mɔgɔ ye ko k'i la o i bɛ dusukuna kɛlɛ la i yɛrɛ ma ko k'i la o i bɛ dusukuna kɛlɛ la i yɛrɛ ma tuma dɔ mɔgɔw yɛlɛtuma ka bɛn i ma o de ye fitinɛ kuma ye ka kɛlɛ ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ tuma dɔ i yɛrɛ bɛ kɛlɛ la mɔgɔw t'i ka kɛlɛ kun dɔn i yɛrɛ fana t'a kun dɔn nin bɛɛ ye jinɛ sitanaw ka baara ye tuma dɔ ka dusukuna siri juguw don i kɔnɔ hali k'i yɛrɛ faga hali k'i yɛrɛ kɛ tan nin bɛɛ lajɛlen ye olu ka baaraw ye o tuma ni o jinɛ jugu dɔw bɛ mɔgɔ fasi kolo la i b'a ye n'i kuranna bilala tuma bɛɛ a bɛ bɔ n'i kuranna bilala bon min kɔnɔ a bɛ bɔ n'i kuranna bilala kɛrɛfɛ a bɛ wuli nka a bɛ bato min kɛla ala b'o bato minɛ a bolo ni bato kɛla kɛcogo tiɲɛ na ka ban ala b'a ka bato minɛ a bolo dɛ ni aw bɛ se ka ɲɛ min ɲini o ma ka o jateminɛ ka furaw d'a ma min bɛ se ka o sitanaw bɔ a golo la o ka sigili min b'a dusukun na o ka dɛbɛli min b'a dusukun na o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na a bɛ fɛɛrɛ de k'o la n'o tɛ o t'a yɛrɛ ma an bɛ ala deli ala k'a faamuya ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabiw ye
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أنا جنغالي شجنا هني على با. أمال ما مسكوا كفايلا. دوغويره كي دما كسي على لا كي تيجي فلاجا كسي على نيكرو. جليا منومبيكا كانيني على فه على كجليا وكروتا. أتمنى إيرن دجليندو هرمونا إن دجليندو لا فيامونا. كاي تيجي كاسي على يكره أكهنا إلى كهرو نويا إما أتما كيالا كونين دوو منو فلو عليك ينعلي بيورمنا يالا كونين دوو بسكا كتي كسوري ما سري يتوا أما فدي كابل صوابنا على موكلا ولا نيانا شريعة كفوتا كما فله إباي نواو عليه هيتا جولين تسري يتلا فنا جلا بغميري siriji lawo ibe alawuli ite siriji lawo ibe alawuli hali mado balakaw olu te sirif mamuna ka fɔ ko ite ala deli ngola ko ko basi ite siri o tɛ dɛ ni ala deli ala bi ka dɔ dumuni ibe alawuli ala bɛ wele tuma bɛɛ lajɛlen na jɔnni kan ka ala ko fɔ i man de ka i dusu ko man de ka kari ka bɔ ala ko fɔ ma cogo si ala ye hɛrɛ k'i ye cogo cogo e mako bɛ ala la ko dɔ la ala ye e yɛrɛ dɛsɛ k'i kɔli cogo cogo i mako bɛ i tɛ se ka kari ala kɔ i mako bɛ ala la i bɛ ala wele i ka besoin na cogo bɛɛ lajɛlen na o ma besoin seliji ta ko la nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye a faamuya ko ɲuman ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye ala ka juma hɛrɛw caya bato kɛlenw bato kɛtaw ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ɲini masaba in fɛ haminako dogolen a bangelen ala k'an bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya an denw ala k'o balo an ka maakɔrɔw ala k'an ɲɛmɛ o la an ka bangebaa minnu dala an balimaw furuɲɔgɔn denw beresiraw fɛn fɛn b'a la n'o sɔnna ala la ala ka yafa o bɛɛ ma ala k'o da yɔrɔw suma o kɔni lasi mun na ala k'o da anw yɛrɛw ma o kɔni la kɛnɛya mun na ala k'o dɔn anw yɛrɛw ma ala k'an siri ni limaniyaw ye ala k'an siri ni ala ɲɛsiranɲɛw ye ala k'an siri ni duniya hɛrɛ ye ala k'an siri ni lahara hɛrɛ ye ka deli masaba in fɛ a kɛ hinɛ anw na k'an bɛɛ lajɛlen bɛ dugukolo in sanfɛla la an bɛ ta ka bɔ min na harijinɛ nɔfɛ jannatul firdausi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma an balima minnu bɛ jamana kɔrɔ yan an ka jamana ba in a fan bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ lajɛlen nasuma silamɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an balimaw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka yen nasuma duniya bana sidɔnbali a gɛrɛgɛrɛ ko a masiba ko ala k'a natanga ka bɔ o ma an bɛ baara minnu na ala ka sankɔrɔta d'a ma k'aw natanga an yɛrɛbakun na k'a natanga an bolomɔgɔw la k'a natanga an bolofɛnw yɛrɛ la ala k'o k'anw ye ala k'an nakɔlɔsi k'an kɔnɔ gɛn ka bɔ tɔɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala ye mun dan salli ala muhammad wa hada wallahu a'lam وأحكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.